Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du farabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kita bersyukur dapat melanjutkan kembali pembelajaran kitab Syarhul Usul min Ilmil Usul karya Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah ta'ala. Kitab yang membahas tentang dasar-dasar ilmu usul fikih. Semenjak minggu lalu, kemarin kita sambung materinya tentang al-mandub. Al-mandub secara istilah kita bahas kemarin. Secara istilah dia hukumnya yusabu fa'iluhu imtisanan. Hukum daripada mandub, kesan atau buahnya, yusabu fa'iluhu imtisanan. Pelakunya diberi ganjaran saat dia melakukannya dalam rangka beribadah kepada Allah dan ittiba. Nah, ini seperti al-wajib. Al-wajib juga yusabu fa'iluhu imtisalan. Mandub juga yusabu fa'iluhu imtisalan. Pelakunya diberi ganjaran jika dia menjalankannya karena ittiba dan beribadah kepada Allah. Cuman kalau wajib lebih besar ganjarannya daripada al-mandub. Yang kedua, balas kedua, wala ya'aqabu tarikuhu, dan tidak dihukum orang meninggalkannya. Meninggalkan yang mandub di akhirat tidak ditanya, tidak dihukum. Kenapa kamu meninggalkan yang sunnah, yang mandub? Lain halnya dengan yang wajib, akan ditanya, kenapa kamu meninggalkan yang wajib? Kalau mandub nggak dihukum di akhirat. Di dunia pun gitu. Di dunia secara mutlak, secara umumnya perkara mandub tidak diberi hukum. Jadi penguasa tidak boleh memberikan sanksinya. Cuman ketika sama sekali tidak menjalankannya, sama sekali meninggalkan yang mandub, sama sekali itu tidak dilakukan, maka dia tercela. Kadang-kadang dicela dia karena meremehkan perkara yang mandub dan menyebabkan imannya berkurang. Itu materi kita hari ini, lanjutan tentang istilah mandub bagian ketiga hari ini. Lanjutan tentang yusabu fa'iluhu imtithalan wa yu'aqabu tarikuhu. Ummu Hafsah mungkin halaman 42 Fa in qulta onam au bima. Nah Ustaz, bismillah. Fa in qulta bima tajibu an Nah, di sini qawli bukan tajibu, dia dari ajaba ajaba. ajaba yujibu tujibu. Terus Bima tujibu an qawlil imamu an Ahmadu qawli mudhaf. Ahmad nam an qawlil imami Ahmadu rahimah Ahmada Ahmad. Badal. Ahmada rahimahullahu Fi man taroka sholatul witri. fi man taraka mutaaddi. Fi man taraka Fiman taroka sholatal witri. bi annahu Bi annahu rajulun su'alan taqabbalahu bi annahu rajulu mudhaf. Bi annahu rajulu su'alin Bukan rajulu
Su, Rojulu su su ini suasnya. Oh, mudhof ilaih, majrur, mudah su i. nakirah, Olah takobal. rajulu, Rojulu sawai. bukan, udah betul tadi, Eh, suali. bukan, Eh, sui apa sau nakirah bukan su'i. so suin. Ah, bi'annahu, Bi annahu rojulu suin. hmm, Suin ini apa Ustadznya? la, La takobal. La di takobal lahu. majhul, dimajhulkan. La tuqbalu. Hmm, La tuqbalu lahu syahadatun. bagus. Sampai situ Om. Ulang ya. Fa in qulta, Fa in kulta maka sesungguhnya kamu fa'il, fa'in, fa in, apabila kamu berkata, oh, apa- apabila kamu berkata hmm, bima ap- tujibu hmm, apa yang akan kamu jawab? apa yang aku jawab apabila Kamu, kamu, apabila kamu apa yang kamu jawab? Apa yang dapat kamu jawab? apa yang dapat kamu jawab dari perkataan Imam Ahmad Hmm, rahimahullahu Allah yang merahmat semoga Allah merahmatinya rahimahullahu, rahimahullahu, rahimahullahu hmm, dari apabila famin dari fiman, meninggalkan sholat witir terhadap, fiman terhadap orang yang meninggalkan sholat witir. Oh, ini nah, pertanyaan ya, itu Ustaz ya. mandub kan? Mandub dia kan Om? Naam, naam. Tuh. Bi'annahu, Bi annahu rajulu su'in bahwasanya sesungguhnya dia bahwasanya dia eh, jelek, laki yang tidak baik. jelek, buruk, La tuqbalu latuk, lahu tidak tidak terima tidak tidak diterima lahu syahadah syahadatnya persaksiannya. persaksiannya. Oh, la Kalau dia tuqbalu dijadikan lahu saksi, nggak syahadah. diterima. Kalau dia Hmm. dijadikan saksi Oh, pada nah, suatu hukum, ketika dia dijadikan saksi dia tidak diterima. Oh, nah, lah. Tidak diterima tertolak persaksiannya. persaksiannya, tertolak Nah, persaksiannya, tertolak. tidak Karena dipercaya sebab untuk apa? bersaksi gitu, Ustaz. Nggak dipercaya. Dengan sebab apa dia Tidak dipercaya untuk meninggalkan? bersaksi. Dengan dengan sebab apa dia meninggalkan sholat witir? Salat Hmm. witir. Salat witir dia mandub kan? Padahal mandub gitu. Imam Ahmad mengatakan dia rojulun su. Di dunia dia tidak Rajulun diterima su. syahadatnya. Balasan di dunia tertolak persaksiannya. Ini perkataan Imam. Imam Ahmad rahimahullah. Hmm, Sebentar Om, ada nukilannya tuh. Bentar, Imam Ahmad nukilannya beliau di sini ini dalam Masail Imam Ahmad nukilannya ini. Unzur Masailah Undur masa ilal imama Imami mudhaf ilaih. permasalahan oh, enam. Undur masa ilal imami Ahmada riwayatu benuhu solihul masa ilati Riwayatu rukmun riwayatu benihi riwayatu benihi Saleh. solih solih Mm-mm. al masailah Al-mas'alah. rukmun al-mas'alah Mm-mm. masailah al-mas'alah rukmun Rakam apa namanya Khamsa wa Samanun khamsa wasamanun wa mi'atan. mi'ah wa mi'atan mi'ah khamsun wasamanun. Jadi ucapan Imam Ahmad tadi terdapat dalam Permasalahan Masail permasalahan Imam Ahmad dalam riwayat Imam Ahmad riwayat anak putranya. riwayat Putranya. anak anak riwayat anak riwayat Hmm.
yang meriwayatkan anaknya yaitu Saleh, Oh, anaknya Imam Imam Soleh. Ahmad bernama Saleh. Riwayat. Anaknya Nomor Imam Ahmad 200, meriwayatkan permasalahannya. nomor 208. Adalah 285. Nah, ini Imam Ahmad mengatakan orang meninggalkan sholat witir Untuk dia adalah rojulun su, syahid. So, tidak diterima kesaksiannya, tertolak. Di dunia itu balasan di dunia. Bagaimana jawabannya? Fawasafahu, sambung dulu. Fawasafahu, fawasafahu bi annahu rajulun rajulu rojulun. su'in. Nah, Hmm. rajulu su'in. Maka Kalau mensifatinya, beliau mensifatinya beliau sebagai mensifatinya sebagai laki-laki yang jelek. hmm, akal. Waqal la yanbaghi an tuqbala lahu syahadatu Hmm. Nakira syahadatun. beliau melanjutkan tidak Beliau- selayaknya Dan beliau berkata tidak selayaknya diterima padanya persaksian. kesaksiannya ditolak. Tak Persaksian. boleh bagi orang meninggalkan sholat witir. Menunaikan sholat sunnah, sholat Nah, ini kan witir. wajib kan, iqab, ada iqabnya kan? Nah, nah, nggak ada iqob, cuman dikatakan jelek ya. Nggak Hmm. ada iqob pada mengadu. Balasan dirinya. Mm-mm. Jawabannya apa? Wal jawabu Fala jawabu ala dzalika min ahadin wajhaini. ahadi mudhaf. Oh, min ahadi wajhaini. Jawabannya hal itu Maka jawabannya atas hal itu salah satu ada dua. dari Ada dua. Ada min, dua. min dari Salah min dari salah satu dari dua gitu ya. salah satu dari dua sisi berikut ini. Satu dari dua sisi berikut. Hmm. Imma an yuqalu. Adaan Ummu Hafsah. Yuqala. Nah, Ah, imma an yuqala innahu yu'khadhu min hadha nasi min hadha nasu min annal min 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 betul. Nah, min hadha nasi annal imama Ahmadu yara Betul. wuju Banyak. Nal imamah. annal imama Ahmada yara wujubal witri kama fi ihdal riwayataini. Bagus. Imah bisa jadi Imma. dikatakan Bisa jadi dikatakan sesungguhnya diambil dari di- nas ini diambil dari nas ini bahwa bahwasanya Imam Ahmad hmm, melihat bukan melihat di wajib sini untuk berpendapat. ya orang berpendapat ya Hmm. berpendapat wajib sholat witir sebagaimana dalam salah satu dua riwayat. Nah, ini jawaban pertama. Ya, Om, Hmm, bisa jadi beliau mewajibkannya, mewajibkan sholat witir. wajib sholat Wa- witir. hmm. Wa huwa ahadu Wahwa ahadul aqwalu mudaf Om. aqwali. Ini. Naam aqwali. Wahwa ahadul aqwali fil mas'alati. Nah, iya itu wajibnya sholat witir. Nah, Salah satu pendapat dan dia wajibnya salat witir, salah satu pendapat dalam permasalahan. masuk dalam salah satu pendapat permasalahan ini. Salah satu Wajibnya pendapat Rasulullah permasalahan salat witir wajibnya. di anna Li'annal wajiba
Ya'lamu Ya'lamu. ima ya'lamu ima bin Yuk nasi dimajhulkan. yu'lamu li annal wajiba yu'lamu imma bin nasi ala wujubihi Wa imma wa imma bil uqubihi bil uqubati. wa imma bil uqubati ala tarkihi. Na'am. Karena yang wajib itu Karena yang wajib itu diketahui sebagaimana imma ada kalanya dengan nas ada kalanya dengan nas atas atas kewajibannya. kewajiban. Dan ada kalanya Ada kalanya dengan hukumannya jika ketika meninggalkannya. paham. Itu dapat diketahui dia wajib. Ada nas Nah, betul wujubnya, wajib. ada Ada nas hukuman ketika wajib dan ada ditinggalkan. nas hukuman juga. Wa kaunuhu Wa kaunuhu yusi sifatinya. dimajhulkan. Yus sofa yusifu. Yusofa. Dimajhulkan di fathah sebelum akhir 6. Yusofa. Wa di kaunuhu marfu. yusofu. 6. Mm-mm. Wa kaunuhu yusofu tarikuhu bi annahu rajulu su'in. Wa annahu la yanbaghi anna tuqbala An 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 tuqbala lahu syahadatun. fahadha Fahadha uqubatan hmm. Fahadha Belum. uqubatun Naam. Hmm. Fahadha uqubatun bila syakkin. Bagus. Wa kaunuhu dan keberadaannya disifati Dan keberadaannya disifati meninggalkannya bahwasanya menjadi laki-laki yang jelek dan tidak layak diterima. wa annahu layan bagi dan Tidak layak. tidak layak diterima darinya persaksiannya. Fahadha Fahadha maka itulah hukuman tanpa ragu lagi. ya, tidak ragu lagi syakin. Maka ini bentuk hukuman di Maka dunia. ini bentuk hukuman di dunia. Oh, ini di dunia ya tidak ragu lagi. 6 ini hukuman di dunia ya Ustaz ya yang tidak diterima persaksian. Menyakitkan kan? Tertolak. Iya, nah. Persaksian itu hukuman. Karena Hukuman di dijuluki dunia. jelek ketika seseorang Ini meninggalkan salah satu sunnah pendapat witir. Imam Ahmad. Dia mewajibkannya. Mewajibkan sholat witir dengan alasan ada hukumannya di dunia. Ada hukuman di dunia. Dan disebati dengan rajulun su. Dan yang kedua wa imma an yuqalu an yuqala. Wa imma an yuqala innal imama Ahmada wasfuhu fa'al madi fa'ala wasafahu bi annahu rajulu su'in. Wa kadzalika qala la yanbaghi anna tuqbala lahu syahadatun. An tuqbala lahu syahadatin. naibul fa'il. Naibul syahadatun. Wala yalzamu min dzalika an yu'aqiba. Naam. Yu'aqiba ala tarki. Yu'aqaba. An yu'aqaba ala tarkihi. Li anna sampai sini. Boleh li anna man tarakal witri ma'a ta'kiduhu. Taraka itu muta'addi.
Man Oh, taraka man tarokal witro ma'a tak tak kadih tu bukan, akad. bukan tadi bukan. Dia masdar dari tafa'ala ya Fa'ala tafa'alu. tafa'ulan. Berarti ma'at Tafa'ulan ta'ak ta'akudah ta'akidi bukan. tafa'u Coba dimodikan. ta'ak ta'ak Ta'akkada. ta'akada ta'akudan ya. Ta'ak tak Mm-mm. Betul? ma'at ta'akudahu Bukan. Bukan. eh nya apa nih? Dia ada ma'a kan? Oh, Mudhaf ilaih. ta'akudun ta'akudi Ta'akkudihi. ma'a ta'akudihi wa qallatihi Bukan wakal. Wakil. wakillatihi Hmm. Fahuwa dalil. ta'akudihi wa qillatihi. Fahuwa dalilun. Fahuwa dalilun ala tahawanihi Bukan. warub Masdar. Muhafsah. ma'am Tahawana. apa Yatahawanu. tahawana ya tahawanu tahawian tahawani Oh, tahawin tapa tafaulan tahawuni nah, gitu betul. Fahuwa dalilun. tahawuni kanan bahwa dalilun ala tahawunihi wa rogbatihi Anil. anil anil khairi. Nah, gitu Om. Nah, ini jawaban yang kedua ya. Jawaban yang Jawabannya kedua. nah, Ada kalanya dikatakan ada kalanya dikatakan bahwasanya Imam Ahmad mensifatinya dengannya laki-laki yang jelek. hmm, dari kapan? Begitu juga beliau Wakadali berkata, syakol dan dia berkata tidak diterima tidak layan bagi, diterima layan layan bagi bagi, tidak selayaknya, tidak selayak tidak selayaknya diterima padanya nah, hal persaksiannya itu tidak mengharuskan dan tidak mengharuskan eh, hukuman dihukum. hukuman atas meninggalkannya. Hmm, Lianna Karena orang yang meninggalkan witir dengan disertai keyakinan disertai dengan kesungguhannya dan dengan alasannya kesungguhannya dan dengan kesungguhannya dan perkataannya ini kilat apa dan dan kila perkataan sedikitnya, sedikit mengerjakan oh kolil. sedikit pola oh, enam kilat dengan Iya. kesungguhannya dan sedikitnya. Kil. Maka itu dia adalah dalil atas tahawan tahawuni Tahawuni, tahawunihi tahawuni nah atas maka dalil meremehkannya, atas melalaikan Ustaz ya meremehkan, melalaikan dan meremehkan ketidaktaannya. dan rogbah anil khair dalam Tidak suka, melalaikannya tidak dalam ingin, kebaikan dan tidak ingin melakukan warogbatihi oh warogbati anil khair tidak ingin melakukan kebaikan. nah, ini buktinya dia meremehkan dan tidak ingin melakukan kebaikan. Li'annal wit Li'annal witri ah Ummu Hafsah anna li'annal maksudkan witro mm-mm. Li'annal witro aklahu akal tahdir aqallahu aqalluhu aqalluhu rok enam aqalluhu rokaatin wahidatin rak'atin rokatan wahidatan khabar aqalluhu aqalluhu rokatun wahidatun nah gitu.
Karena salat witir itu Karena minimalnya sholat witir, karena sholat witir itu minimalnya 1 rakaat saja. Satu satu rakaat. rakaat. Aqalluhu mubtada, rakaatun khabar. Aqallu. Naam. Rakaatun hobar. Tidak kena. Wahidatan naat. La. Mm. La tastagroku Bukan, khamsu. Kham- bukan tastaghraku. Fi'il madinya apa? Istagorok ya. Istaf'ala. Istaf'ala istif'alan istaf'ala Jangan istif'ala. Mudhari aja, yastafilu. nggak ada masdar. Nam Istaf'ala yastaf'ilu. istastagriku. Hmm, Istastagriku. bagus. La. Nam tastagriku la tastagriku khamsun Hmm. daqaik. Kham. Tastaghriqu. La Muta'addi. tastagriku khamsa daqaiko. Hmm. Tidak sampai, Tidak sampai dengan 5 detik. bukan lima, Menit. bukan 5 detik. 5 Daqaik daqiqah. menit Ustaz. Dakiko Menit. menit. Ah, menit. Karena salat witir itu tidak sampai Nah, memakan waktu. tas latas tagriqo Bukan, khamsa bukan khamsa dimasuk. Kenapa daqaik. lantas tagrita? Latas tagriqu khamsa daqaiko. Karena salat witir tidak sampai Tidak sampai 5 menit. Karena hmm, minimal 1 rakaat. min baini Min baini min baini arba'u wa arba'in, isri baini mudhaf, baini min baini arba'i wa isrina sa'atin. arba'in kira Arba'in arba'in. wa isrina sa'atin. Sa'atan nak tamyiz. Nam nam. Min baini arba'in isrina sa'atan. Hmm, Dah, antara dan antara 4 bukan kan 24 24 arba'in jam. isrin jam. 24 jam. Jadi hanya memakan waktu Hanya 5 lima menit menit. Enam. dari 24 jam. Dari 24 jam. Hmm. Ma'ata akudihi. Ma'ata aku dihi fakaifa yatrokahu al Bukan ya insan. Trok. Eh, Trok ya. Taroka yatriku. Bukan kataba. Kataba yaktubu. Yatruk. Taraka. Taroka yatruk. Ya Fakaifa apa ya? yatrukuhu. Nah, yatruku fakaifa. Fakaifa yatrukuhul insan. Insan Dan apa? bagaimana dan bagaimana seorang manusia itu meninggalkannya? Nah, bagaimana bisa dia meninggalkan Bagaimana salat bisa witir yang hanya meninggalkan kurang sholat dari witir 5 menit 5 menit? dari 24 jam. Hadza. Hadza la yakunu illa rajulan muttahawinan. Nah, betul. Ini tidak dilakukan kecuali oleh Ini tidak dilakukan kecuali orang-orang yang lalai, lalai. Faka. meremehkan, Hmm. meremehkan. Faka'annal imama Ahmada rahimahullahu ro'a ro'a Hmm. annahu Nahu li litahawinahu bukan masdar tahawana muni yatahawanu. litahawuni litahawunihi Yatahawunihi litahawunihi la yastahaqqu kan dari la madinya apa? istahaqqo yastahiqu Yastahiq la yastahiq la yastahiq
Marfu an la la yastahiqu. yastahiqu la yastahiqu antuk bala syahadatuhu Nah, wa annahu. wa annahu rajulu su'in. Nah, sampai situ. Faka'anna, maka seakan-akan Maka seakan-akan Imam Ahmad rahimahullahu berpendapat bahwasannya dikarenakan dia dikarenakan meremehkannya dia tidak berhak untuk diterima persaksiannya. nah itu di alasnya karena meremehkan dan di bahwasanya dia Dia tidak melaksanakan witir dianggap karena melalaikan meremehkan sholat witir itu gitu ya. wa annahu dan bahwasanya dia Wa laki yang annahu rajulu su'in. dia laki-laki yang Dan dia laki-laki yang jelek. Li sambung anna hadza li anna hadza rogobun bukan ragbun fil ah madi fa'ila rogoba fa'ila rogiba Ah, li annahu hadza rogiba an hadzal khairil ladzi qala fihi rasulu au taro fa inna au allaha au tara af'ala yaf'ilu af'il afil au au ta afil afil au akhrij tarwi akhrij akhrij itu sama akhrij utarwi bukan akhrij dari madinya au tara Autaro, autaro, yutiru autaro. Oh, wutiru. Oh, nang ini yu astagfirullahaladzim. au Autaro tara fa yutiru innallaha wutiru, ulangi belum wutiru. pas ini fil amr Ah, witru, wit. fil amr Autaro, dari madinya au tara autaro, yutiru yutiru, ut, utru. bukan seperti akhraja yukhriju Ikhraj, ukhruj. bukan Ah, bukan aut, yahro, apa? af'ala Ustaz apa? yuf'ilu Af'ala yufiru, if'al, if'il. bukan Nih, af'ala yufilu, if'ul, apa amrnya if'ul. af bukan seperti apa lagi Oh, ya bukan ya. ahsana Eh, yuhsinu Ahsan, Hasan, Ihsan. bukan Bukan ya. Hasan itu Ahsan, berbuat baiklah. Ahsan, bukan ahsan Ihsan. ahsan itu fil madi Hasin, Husen, bukan Hasin. akhir unum hafsane wazannya Yes. Afal. af'ala jangan lihat master jangan Oh, nanti nah. melarang Af'ala madi mudhari amr aja yuf'ilu, af'ala af'ala yuf'ilu yuf'ilu, uf'ul. bukan ini amrnya Af'ala yuf'ilu, if'ul. bukan ini udah Apa tampilin ya? belum belum tampil ya belum Belum. bentar tampilin ya amsilah rubai Ummu Hafsah akhraja yukhriju Dikirain ini ukhruj, Ustaz. Oh, itu lihat kata nih perintah ya, ukhruj. bukan Ah, bukan ya. kalau ukhruj dari kharaja Yukhriju. bukan yakhruju Kharaja yakhruju baru ukhrujnya. Ini baru akhraja. ukhruj ini akhraja Mm-mm. yukhriju Akhraja yukhruja akhrij. Nah, itu dia akhrij Tadi baca. berarti autara Autaro yutiru atwir gitu.
Bukan atwir. Eh, Wawunya jangan dibuang. Autara. it, witir itu ya. Nah, mana tadi tulisannya nih? Autara. Autaro, Nah, yutiru, iutir. ya, jangan dibuang wawunya. Kata kehilangan oleh tulisannya Ustaz. Tata, tata. Autara. Autaro, yutiru, i, Jangan, tadi kan iutir. sama nih. Lihat coba. If'il. Af'il. Tuh, fa'il amarnya, Oh, wazannya. af'il. Af'il, autir. Autir. Nah, itu ketemu. Ya kan, Om? Ya, autir. Qala fi Rasul. Qala fihi Rasul, autir, Ada wawu autiru, jamaah antum. nam, autiru, autiru, Hmm. autiru. Autiru fa innallaha witru Nakira, witrun fa innallaha Ah, witrun yuhibbul witri. yuhibbu apa artinya? Yuhibbu dicintai, Bukan yuhibbul, dicintai. oh, Bukan dicintai. Ahabba disukai, yuhibbu. ahabba Menyukai. yuhibbu, menyukai, Hmm. yuhibbu, menyukai witir, yuhibbul Hmm. witru. Nah, bukan. Yuhibbu kan muta'adi. Mencintai. Mutadi Mencintai yuhibbul apa? witro. Yuhibbul Nah, witro. gitu. Ulangi ya. Nah, Autiru. nanti awtiru fa innallaha witru yuhib Nakira. Kabar nam inna. aut aut awtiru fa innallaha witrun yuhibbul witro. Nah, salatlah witir. Awtiru. Awtiru. Nah, fa Salatlah witir. idza salatlah witir. Dari mana nih tadi Ustaz? Salat ya witir, maka sesungguhnya Allah menyukai witir. Punya Allah itu ganjil. Satu. Oh, witrun. Oh, witrun ganjil 16. Sesungguhnya Allah Ganjil. itu tunggal, satu, menyukai yang tunggal. Nah, itu dia. Ini sabda Nabi. Mm-mm. Autiru. Dan Nabi 6. 6. Salat witirlah. Awatiru. Perintah Awatiru. kan? Fil amar. Naam. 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 Faiza. Qulna. Fa'idha kulna bihadal ihtimalus tsani. Ada bi. Mana? Oh, 6, 6. Bihadal ihtimalis tsani. Nah, khudu. Na'khudhu min hadza annal istisani Anna. Ada anna. annal istisana Apa tuh? Anna apa, Om? anna annal istisana Bukan. istisana ya Manusia. istisano tapi ada an In. oh In. insan astagfirullahaladzim hadal anal insani oh, Ada anna. Harfu nasbin. insana nam hadal anal insana Qad. qad yu yubah ini Ini dari madinya. Wabbakha. wabbaho yuwabbahu Hmm. Qad. qad yuwabbahu wailam ini ya ini apa Wayu. nih wal oh wal Wayulamu. wal Wayul. yuwab Wayulamu. Gitu. wayu oh wayulamu ala tarokil mustahib Ulangi. Ala tarkil. ala tarkil mustahabi Nah. Faiza kulna. Apabila kita katakan. apabila kita katakan ihtimal sani yang Dengan kedua kalian kemungkinan yang kedua ini. kemungkinan yang kedua ini Kita ambil kita dari dasar ini. kita ambil dari
darinya bahwa manusia terkadang terkadang yu- yuwabbakh yuwab dicela, yuwabahu apa Ustaz yuwabah dicela, oh manusia terkadang dicela wa dicela yulamu dan dicemooh gitu. dan dicemooh Karena atas meninggalkan karena meninggalkan sesuatu yang mustahab. ah, padahal kebaikannya banyak, tapi dia sama Hmm, sekali tidak mengerjakannya. Terkadang dia dicela dengan sebab dia meremehkannya. Ya, Om, Naam. Iza kana Idza kana hadat idza kana hada tarku mm, yadullu ala zahad zuh zahadihi zuhdihi eh, apa juhidihi zuhdihi juhud zuhdihi fil mm, khairi warogbatah warogoba kan? Wow, wa huruf ataf kan? oh apa ya Ada ala sebelumnya, zuhdi berarti warab warogbat warogobatihi anhu kan? Waragba warogbatihi anhu anhu. Bagus. anhu Nah, Iza kana apabila Yakin. meninggalkannya ini Apabila menunjukkan meninggalkannya ini menunjukkan atas zuhdihi zuhdihi keengganannya zuhdihi keengganannya terhadap melak kebaikan dan ketidaksukaannya. dan ketidaksukaannya terhadap sunnah. Pokoknya kembali Ya, ke mandub ke sunnah. hmm, Apa ke witir atau taraweh. Awal dan yang lainnya pokoknya witir di sini witir omnya terkadang dicela dia karena tidak tidak suka melakukan kebaikan terkadang gitu maka dihukum di dunia tidak diterima persaksiannya. Ini pendapat dari Imam Ahmad, ya Om. Naam, naam. Harus dia orang yang sangat bertakwa sampai-sampai amalan witir Naam. dibandingkan dengan disenan dibandingkan dengan yang wajib mendapatkan hukuman. Ini Ya untuk sampai sini. witir ini Ustaz ya. Nah, untuk witir, sholat witir. Karena Nabi pun begitu, beliau dalam safar juga selalu menjalankan witir. Nah ini manusia, nggak safar, ya kan? Dalam keadaan aman di mukim di rumahnya meninggalkan secara sengaja, menunjukkan akan kelalaiannya. Maka layak dicela. Padahal dia mandub. Ini pendapatnya Imam Imam Ahmad. Ahmad. Hmm. Kita baca ulang kan tadi artikan berlancar. Fa'in. Wa in qulta bima tujibu tadi tujibu ya. Naam Astagfirullahaladzim. dari Nah, ajabah. abaja yujibu. Bima Aqam. tujibu aqama yuqimu namam. Bima tujibu an qaulil imama Ahmada An so, qawli mudaf. an qaulil imami Ahmada rahimahullahu fiman taroka sholatul witri Kalau taraka bi mutaaddi. Fiman taraka. Iman taroka sholatal witri Hmm. bi annahu rajulu su'in la tuqbala lahu syahadatun La tuqbah. la tuqbala lahu Enggak. Kemana? syahadatun. Kenapa dimasuk? Ada huruf nasabnya enggak Ummu Hafsah? Ada ya. Huruf Ini nasab. mutaadi Enggak dari ada. maaf. Gimana? Bi annahu rajulu su'in la tuqbalu lahu syahadatun. Nah, gitu. Fa wasifahu Kan fil madi fa'ala. fa wasafahu nam. Hmm. Fa wasafahu bi annahu rajulu su'in. Nah, Wa qala la yanbaghi anna bukan anna ana, tuk kata-kata bukan.
An. An. Antuk balalahu syahadatun. Mm-mm. Fal jawabu ala dzalika min ahadin wajhataini. Min ahadi mudhaf, nggak bisa Nah, min tanwin. ahadi wajhataini. Wajhaini. Astagfirullahaladzim. Min ahadi wajhaini. Oh, wajhaini. Dua. Imma an yuqala innahu yu'khadhu yu'khadha min hadan Betul. nasi. Kenapa yuk Kan pada? yu'khadha ya. Kenapa Saya kenanya. dimansub? Nggak ada Naam. yang mengatakannya. Innahu yu'khadhu min hadan nasi annal an al imama Ahmada yara wujubal witri kama fi ihda riwayataini wa huwa ahadul aqwali fil mas'alati li annal wajiba yu'lamu imma bin nasi ala wujubihi wa imma bil uqubati ala tarkihi wa kaunahu Wakau. wa kaunahu. Kenapa dimansub kauna? Nah. Kenapa dimansub Ummu Hafsah? Tidak Wa ada kunuhu nasab. tadi ya. Tidak ada nasab dengan Wakau. sama. Wa kaunuhu wa Wakaunuhu. Yusufa. Wa Kenapa dimansub kaunuhu Yusufa? Yusufa. Yusufu. Naam. Hmm. Wa kaunuhu Yusufu tarikuhu bi annahu rajulu su'in wa Bagus. annahu la yanbaghi an tuqbala lahu syahadatun Nah, fahadha uqubatun bila syakkin nah. wa Wa imma imma. an yuqala innal imama Ahmada wasafahu bi anna rajulu su'in Ini wa annahu. kadzalik nam. Mana? Bi annahu rajulu su'in Hmm. wa kadzalika qalu la Kadzalika. yanbaghi wa kadzalika qala la yanbaghi an tuqbala lahu syahadatun wala yulzimu min Lazima dari zalika ini. ah Lazima ini. Kulasi lazima dia. yal Lazima ini Ummu Hafsah. Lazima lazima yal. yalzamu Yalzamu. Syarba yashrabu. yalzamu Yalzamu. yalzamu Hmm. Ya. Sambung. Wala. belum ada Ustadz, lihat di HP soalnya. Mana tadi? Tatar. Wala yal. Wala yalzamu min dzalika an yu'aqiba Ada. ada Dimajhulkan fathah sebelum yu akhir. na'am An an yu'aqaba. yu'aqaba Hmm. ala tarkihi So. li'anna man tarokal witri ma'a Ulangi. Taruh ke mutaaddi. man tarokal witro ya Hmm. man tarokal witro ma'a ta'akidi ta'akidihi Dari wa madinya. qillatihi Ta'akkada. ta'akada Yata'akkadu. ya ta'akidi Bukan. Tafa'ala. tadi kayak tafa'ula ta'akudi Ta'akkudi. Betul.
Ma'a ta'akkudihi. Ma'a ta'akkudihi wa qillatihi. Fahuwa dalilun ala tahawuni ala tahawunihi wa ragobatihi anil Waragba. khairi Waragba. wa ragbatihi anil khairi li'annal witra aqallahu Bukan raq'at akala. aqal Sabar. Mubtada dia Akal. aqalla aqallahu Bukan akala. Dia marfu. aqlahu Mubtada. Mubtada. aqla Akal. aqlahu Akal. aqalluhu Ah, astagfirullahaladzim aqalluhu li'annal witra aqalluhu raq'ata wahidatan Dia sabar. Aqalluhu. raq'atan aqalluhu raq'atu wahidatun Nakirah. Rak'atun. raq'atun wahidatun Nah. la tastagriqo ya tadi tuh la tastagriqu Jangan dimasuk. La tastaghriqu. la tastagriqu khamsu daqaiqo Tastaghriqu. la Mutaaddi. tastagriqu khamsa daqaiqo min baina arba'i wa Min harfu isrina jar. Min oh harfu jar. Bisa setelahnya di majhur. min baini arba'i wa isrina sa'atin Tamyiz mansub. sa'atan tamyiz min baini arba'i wa isrina sa'atan tamyiz itu mansub ya ma'a ta'akkidihi Bukan. Dia masdar. Ta'akkada. ya ta'akkudan ma'a ta'akkudihi ma'a ta'akkudihi fa kaifa bitarkihil insana Kenapa? Bukan bita lagi. fa kaifa Taroka. bitar Taroka. tarokihi ya tarokuhu iya Taroka fa ya. kaifa ya taroku Yaktubu. yatroku fa Kataba kaifa yaktubu. na'am fa kaifa yatrokuhul insan Bukan yatraku. Kataba yatroku yaktubu. Tuh. kata saya gedein Taroka. taroka yatroku Bukan. Bab pertama. Fa'ala yaf'ulu. salah ya pulu yatruku bak yatruku Hah? na'am fa kaifa yatrukuhul insani Bagus. Kenapa insani? Nah, ada huruf jar. Fa'il dari iya. yatruku. Marfu. Na'am. Fa kaifa yatrukuhul insanu hadza udah ya fa kaifa yatrukuhul insanu gimana orang maksudnya hadza la yakunu illa rajulan mutahawinan tahawana ya tahawinu tahawunan mutahawuna Udah betul isim fa'il dia. Oh. Bukan masdar. Mutahawinan na'am mutahawinan faka annal imama kana yakunu faka annal imamu ahmada Bukan kana. Anna. kana kan faka annal imama ahmada rahimahullahu ro'a annahu litahawunihi la yastahaqa an Bukan tuqbala yastahaqqa. Dari madinya istahaq.
Istahaqqa yastahiqqu. Nah, yastahiqu jangan La dimansub. yastahiqqu. La yastahiqqu. Nah, Hmm. la yastahiqqu an tuqbala syahadatun. Syahadatan. Tuqbala. Bukan. Syahadatun. Antuk Tuqbala. Matul. Syahadatun. ada domir. Syahadatan. Enggak ada domirnya, Sudah betul tadi. Marfu. Syahadatun. Ya, Ada tuqbala dari domirnya. Naam. Naam syahadatun. Ada domir mutasilnya. Hu. Gitu. Oh, Ada enggak syahadatuhu. Astagfirullahaladzim. domirnya? Naam, naam, Ustaz. Syahadatuhu. Wa Naam, Ustaz. annahu. Syahadatuhu. Wa annahu rajulu su'in. Hmm. Li'anna hadha ragaba an hadal Fa'ila. khair. Fa'ila Fa'ila. ragiba. Naam. Li'anna hadha ragiba an hadal khairi alladhi qala fihi rasulu autir. Tadi itu ya. Iutir tahfif. Ada jamaah Tahfif. tapi. Naam. Iutiru. Bukan, udah betul. Sudah betul tadi itu. Itir. Dari madunya Itir. autara. Awataro yaitu akhraja itu ikhrij. Bukan ikhrij. Tadi itu apa tuh Ustaz? Yang pertama itu Af'il. Wazannya. af'il. Autir. Autiru. Bagus. Autiru. Panjang. Autiru fa inna allaha witrun Bukan. yuhibbul Khabar inna. witron. Khabar Naam. Fa inna allaha marfu. witron Marfu'um. witrun. Khobar inna. Witrun yuhibbul witro. Nah. Fa idza qulta bihadal ihtimalus tsani. Ada bi. Nah, Bihadzal. bihadal ihtimalis tsani. Nah, khudu min hadza an al insani al insana. Naam. An al insana Nah. qad Bukan an. ah Tashdid. Tashdid anna. anna oh annal insana qad yuwabbahu wa yulamu ala tarokal mustahabba. Ala harfu jar. Ala tarokal mustahabbi. Ala harfu jar ala. Ala tarokil. Naam. Ala tarokil mustahabbi. Sahih. Idza kana hadat tarku yadullu ala zuhdihi. Naam. Zuhdihi fil khairi wa ragobatihi anhu. Waragbatihi anhu. Nah, gitu Mas. Kesimpulannya yang dapat Abu Hafsah pahami apa? Menurut Imam Ahmad rahimahullah bahwa meninggalkan witir itu adalah mendapatkan hukuman di dunia dengan cara tidak diterima persaksiannya karena dianggap melalaikan Nah, Masya Allah besar sunnah, tuh. melalaikan sunnah. Sanksinya besar kan? Nah, Nggak diterima persaksiannya. Besar hukumannya di dunia. itu Sebab dia tapi meremehkan. di dunia, ya Ustaz, kalau di akhir kan layu akob, gak ada hukuman ya Ustaz ya. Ini di dunia aja, di dunia saja. Di akhirat la yu'aqabu. Ya, layu akob. Ini salah satu pendapat Imam Ahmad. Tegas bukan? Tegas. Ya, tegas. Karena cuma beberapa menit menjalankan witir di antara 24 jam kita sehari semalam.
itu menunjukkan kelalaiannya. Kelalaian meninggalkan yang mustahab, yang mandub. Ada lagi Muhafsah? Syukur Ustaz. Agak sedikit berbeda sedikit sama yang di buku saja, jadi saya lihat handphone aja. Hmm. Mungkin Ini cara paling buku penulisan, tulisannya ya. cara penulisannya. Iya, cara penulisannya. Jadi kalau ngelihat buku ngelihat ini ya maklum lah masih Nah, pakai kacamata Muhafsah juga ya. pakai insya Allah Ustaz. Pakai. Apa? Pakai HP juga kecil-kecil tulisannya apa lebih besar daripada buku. Ya, buku lebih jelas kalau di kitab. Cuman enggak ada beda sedikit penulisan kayak yang ada yang pakai alif lam atau penyampaian sedikit gitu. Jadi enggak ada Nggak yang apa-apa pakai satu buku. kata beda gitu. Dimaklumi kalau pakai amat anu juga pakai buku juga. Kalau ada yang beda Iya. kita acuannya ke buku aja, mengacu pada buku. Syukran Muhafsah. Syukran Ustaz, jazakallah khairan. Ya, oke, Om. Apa numahat? Lama. Abas. Abas Om pun tadi langsung. Fadli Om. Naam Ustaz. Bismillah. Fa in qulta bima yuhib bima yuhibu an qaulil Nah, imamil bukan yuhibu, ajaba, yuji yuhibu. tuji bima Nah, tujibu an qaulil imami Ahmada rahimallahu fi man taraka salatal witra bi annahu rajulun su'in salata, salata mudaf. salata witri Hmm. bi annahu rajulu su'in la Hmm. tuqbalu lahu syahadatun Nah, fawasafahu bi annahu rajulu su'in wa qala la yanbaghi an tuqbala lahu syahadatun nah, fal jawabu ala dzalika min ahadi wajhaini imma an yuqala innahu yu'khadhu min hadan nafsi annal imama Ahmada rahimahullah yara ujubal witri kama fi ihda ar-riwayataini nah. wa huwa ahadul aqwali fil mas'alati li Nah, annal wajiba yu'lamu imma bin nafsi ala wujubihi wa imma bil uqubati ala tarkihi wa kaunuhu yusafu tarikuhu bi annahu rajulu su'in wa annahu la yanbaghi an tuqbala lahu syahadatun hmm. fahada uqubatun bila syakkin Hmm. wa imma an yuqala innal imama Ahmada wasofahu bi annahu rajulu su'in wa kadzalika qala la yanbaghi an tuqbala lahu syahadatun wa la yalzamu min dzalika an yu'aqaba ala tarkihi li anna man tarakal witra ma'a ta'akkudihi wa qillatihi fahuwa dalilun ala tahawunihi wa ragbatihi anil khairi li annal witra aqalluhu raq'atun wahidatun la tastaqriqu khamsa daqaiqa min baini arba'in wa isrina sa'atan ma'a ta'akkudihi fa kaifa tarkuhu al Pakai insanu wa kai yatrukuhu, tatruku yat, fa kaifa tat ayat fa yat, kaifa yatrukuhu fa kaifa yatrukuhul insanu hadza la yakunu illa rajulan mutahawinan hmm. maka annal imama Ahmad rahimahullah ra'a annahu litahawunihi
la yastahiqqu an tuqbala syahadatuhu wa annahu rajulu su'in li anna hadza raghiba an hadzal khairi alladzi qala fihi rasulu autiru fa innallaha witrun yuhibbul witra fa idza qulna bihadzal ihtimala asani na'khudhu min hadza annal insana qad yuwabbahu qad yuwabbahu wa yulamu ala tarkil mustahabbi idza kana hadza tarku yadullu ala juhdihi fil khairi wa raqbatihi anhu. Nah, jadi resikonya meninggalkan yang mandub terus menerus ya Om ya, daiman ya. Daiman terus menerus. Daiman. Kalau sekali-sekali lagi letih, tidak mengapa. Tapi dia daiman sepanjang tahun tidak mengerjakan sama sekali witir. Sepanjang tahun. Nah, ini baru yang tercela. Yuwabbah wa yulam. Hanya berapa menit kan? Nabi mengatakan autiru, perintah tuh fil amr autiru. Salatlah witir, ya kan? Amr. Meskipun dia di bawah wajib. Ini bagi orang yang memang daiman dawam secara terus-menerus tidak melaksanakan yang mandub, maka tercela, terkadang tercela. Ya, Om? Ustaz. Dan akan berpengaruh pada agamanya. Akan berpengaruh keimanannya gitu. Agamanya berpengaruh. Begitu juga yang sunnah itu biasanya kan sebagai benteng dari yang wajib. Ustaz. Ya. Kalau kewajiban kita nggak sempurna, bisa dibentengi, ditambal dengan yang mustahab. Ya. Ustaz. Syukran. Apa Ustaz? Jazakumullah khairan Ustaz. Ummu Halim. Mungkin. Ustaz. Bismillah. Fa inna kulta fima tuhibbu maka jika kamu kata fa in kulta fima tuhibbu bukan tuhibbu, bukan mencintai. tujibu wajib. Tujibu menjawab, bukan wajib. Menjawab ya. Jaba yujibu. Lima tujibu an qaulil imami Ahmad rahimahullah fi man taraka salatal witri bi annahu rajulu su'in la tuqbalu lahu syahadatun fa wasafahu bi annahu rajulu su'in wa qala la yambagi an tuqbala lahu syahadatun fal abu an dzalika min ahadin wa tsaini min ahadi imaan yuqala innahu Ustaz lima aja Ustaz astagfirullah Syukran. Mukarrina. Fadli Om. Fadli. Mukarrina ada. Ummu Safi juga ada. Ummu Safi. Hadir Ustaz. Afwan telat ketiduran. Tadi sempat dengar? Dengar Ini Ustaz? artinya dari Ummu Hafsah tadi ya. Ummu Hafsah sempat dengar tadi?
Ummu Hafsah sempat dengar masalah witir. Saya Nah, baru tahu fadli. ini hadisnya. Kalau Hmm. meninggalkan witir, Masya Allah. Tercela meninggalkan witir secara dawam setahun penuh sama Iya. sekali tidak mengerjakannya. Tapi kalau kadang-kadang dia tinggalkan karena keletihan atau ada keperluan, dimaklumi. Ini yang dawam. Iya. Jadi sebaiknya Apalagi habis sholat Ramadan. Isya witir ya Ustaz. 2 terus witir, takut ketiduran. Iya. Baru Nah, kalau benar kita Umar ya. Umar. memang nggak kuat bangun malam, witir itu tuh. Ya. Nah, Fadli. bismillah. Fa in qulta bima tajibu an Bukan qaul tajibu. wajaba Aja. yajibu. Ajab. Oh, ajaba yujibu. Bima tujibu an qaulil imami Ahmada rahimahullah rahimahullah. Allah fa'il. Fiman taroka solatul witri. Taraka Annahu muta'addi. taroka Fi. taroka Taraka. solatal witri. Mm-mm. Jadi fi orang siapa gitu ya? Fiman. Ada fi-nya Bagi itu orang, artinya jadi terhadap orang, terhadap. terhadap orang yang meninggal. Naam Ustaz. Bi annahu rajulu sau'i. La Kasau. Rajulu. su'i seburuk-buruk ya. Nakira. Su rajulu su'in la Mm-mm. tuqbala lahu La, syahadatan. kan di sini. La, Bukan tuqbala. Taqobala. betul tukba. Balu. Mm-mm. Ingatnya la terus la tuqbalu lahu syahadatan. Syahadatun enggak ada. Naibul fa'il. Syahadatun marfu. Syahadatun. Allah. Syahadatun. Fawasifah. Bukan. Fa'ala. Fa'ala fawasofuhu bi anna Fawasafahu. wasofa fawasofahu bi annahu rajulu sau'in wa qala Kasau. su'in astagfirullah rajulu su'in Maka wa qala la yanbaghi an tuk takobala. bukan takobala. Takobala yakbalu. Takbalu. Bukan. Takbala ada. Dimajuhulkan. Antuk balah. Antuk bala lahu syahadatun. Fal jawabu ala zalika min ahadin wajhaini. Mudhaf. Min ahadi wajhaini. Ya, imma an yuqala innahu yu'khadhu min hadzan nasi anil imami Betul. anil imama Ahmadu. Badal annal imama Ahmadu. Badal mansub dari imama. Iya. Imama. Badal. Nah. Imam. Badalnya Ahmada. Annal imama Ahmada. Yaro wujubah.
wa wujubu yaro wujubal witri kama fi ih ahadil ihda wit ihda fi ihda oh iya ada ya fi ihdar riwayataini nah, bukannya itu ihda alif ini maksura ya ihda fi ihda ya fi ihda mudakarnya ahadun nah fi ihda ar-riwayataini huwa wa huwa ahadul aqwali fi astagfirullah fi fil mas fil mas alati li hmm. anna wajiba ya'lamu imma Dimajulkan bukan ya'lamu dimajulkan yu'lamu berarti karena yu'lamu kalau ya'lamu maklum harus tahu failnya mana failnya nggak ada di sini nah Ustaz jadi gitu yu'lamu hmm. imma bin nasi alal alal wujubihi wa Oh. imma bil aqawi bihi bil uqubati wa imma bil uqubati ala tarkihi nah. wa kaunuhu yusifu wasofa Dimajulkan yusufu nah Ustaz wa kaunuhu yusufu tarkuhu bi annahu rajulu su su'in bagus wa annahu wa annahu la yambagi anna tuqbala bukan lahu anna an ya kenapa betul tahu Ustaz kalau itu an atau kan bukan an setelahnya itu fiil nggak mungkin enggak anna ada taukid ya kalau an yang di atas itu di atas nih mau annal imama tuh baru imam isim gitu ada itu an ya naam lepasnya jadi fiil fiil an naam Ustaz an tuqbalu ada lahu an dimansubkan astagfirullah antuk bala lahu syahadatun fahaza uqubi fahaza uqubatun bila syak bila syak bila syakki nakira syakin wa imma an yuqala innal imama ahmada wasfuhu bi bukan annahu wasfuhu itu fi'il madi ahmada wasofahu ahmada wasofuhu wasafahu anak atas satu wasalahu waqafu wasofahu bi annahu rajulun su'in rajulu mudhaf rajulu su'in wa kadzalika qala la yambagi an tuqbalu lahu syahadat ada an astagfirullah na'am an tuqbala lahu syahadatun na'am wala yulzamu madinya lazima yalzamu lazima bukan yalzamu nah Ustaz enggak mesti lihat ke kiri ya ya enggak ada itu ya enggak ada fi'il fa'il ya. Wala yalzamu min zalika an yu'aqaba ala tarkihi li'anna min
Man. min Man. man astagfirullah. Li'anna man tarokal witri ma'a Haraka. Haraka muta'addi. tarokal. Oh iya, min tarokal witro. Man tarokal witro ma'a tak akada itu ya, akada ya kidu Fi'il madinya tafa'ala wazannya. tafa'ala ya tafa'ula ma'a ta'akudihi Sah. wakil Wakil. wakil Wakillah. wakilatihi fahuwa dalilun ala tahawanuhu Masdar hawanan juga. Tahawana. tahawana ya tahawunan ala tahawunihi warogibatihi Waragbah. anil khairi Waragbah. warogbatihi anil khairi li'anna witro akluhu witro Aqallu. akol artinya apa saja akol Paling sedikit gitu. Minimalnya. oh iya paling sedikit aqalluhu rok'atan wahidatan Aqalluhu mubtada. Mubtada dia. aqalluhu rok'atun wahidatun khabar latas taghraku Dari madinya istaf'ala. istaghraku latas taghraku Istaf'ala. Yastaf'ilu. istaf'ala tas taghriku la tastaghriku khamsa daqaiqu Daqa'iq. Mamnu minas sarf. Majrur. daqaiqo nah daqaiqo min bainin ni aja ya min baini arba'in min baini arba'in wa isrina sa'atan ma'a Wazannya tafa'ala. ya ta'akada ma'a ta'akidihi Bukan. Tasrif dulu makanya yu'akidu bukan. Ta'akada ya ta'akadu ta'akudi ta'akudihi ini masdar. Ma'a ta'akudihi fakaifa yatrokhu Bukan yatro. taroka yatroku Bukan yatroku. Kataba yaktubu astagfirullah fakaifa yatrukul insana insanu Fi'il madhi mudhari dia. nah yatrukuhul insanu hadza la yakunu illa rajulan mutahawinan faka'annal imama ahmada rahimallahu ro'a annahu litahawunihi la yastahiqu an tukbala syahadatihi wa annahu syahadatuhu tukbala syahadatahu. Kenapa syahadatahu? Antuk bala syahadatuhu.
Fa'il. Bukan fa'il, naibul. Naibul fa'il tuh bala. Astagfirullah. Wa annahu rajulun su'in. Rajulu Anna mudah. hadza raghiba an hadzal khairil ladzi qala fihi rasulu. Rasul. Au taru Dari fi'il madinya autara. Autaro yutiru, berarti utiru. Bukan utir. Akhraja. Autaro, kan autaro 4 huruf. Yutiru 4 huruf, yutiru. Jadi utiru. Bukan akhraja. Akhroja Yukhriju. yukhriju. Af'il. Wazannya af'il. Akhroja yukhriju akhrij. Berarti Nah, bukan ukhrij. oh iya. Nah, akhrij. Berarti autiru. Autiru. Fa innallaha witri. Kenapa ya, witri? Ya khabar inna. Oh iya. Fa innallaha witru. Nakira. Ini witrun. Fa innallaha witrun. Yuhibbul witri. Yuhibbu. Menyukai. Yuhibbul witro. Mutaaddi. Namsat belum mantap. Fa idza qulna bihadzal ihtimalus tsani. Bi harfu jar. Bihadzal ihtimalis tsani. Na'khudhu. Bukan nakha. Akhadha ya'khudhu. Na'khudhu min hadza annal insana qad yuwabbahu. Kenapa dimansub? Enggak, tadi lihat ini anak. Yuwabbahu wailamun. Wayulamu ala tarokil mustahabbi. Idza kana hadza taroku yadullu ala zuhdihi ala zuhdihi fil khairi warogbatihi anhu. Nah, gitu mau Sofi, Nabas. Dimaklumi Om. Iya, pelan-pelan. Nah, pelan-pelan aja bacanya. Dan nahu itu memang ilmu yang menyambung dengan sebelumnya, ada kaitan dengan sebelumnya, nggak bisa lepas dia. Nahu seperti itu, jumlah, belajar tentang jumlah yang berhubungan dengan setelah sebelumnya. Ya, Om? Maka lihat sebelumnya, ada nggak huruf nasab, huruf jar, gitu Om. Kaidahnya belum matang. Masih. Nah, nanti ada waktu diulang tufatus saniyah lagi tuh, tufatus saniyah. Ya Om? Ya, 6. Kegeran Ummu Safi. Afwan tadi. Ardina hadirah. Ada? Ada, Kak. Ardina. Fadli Om. Ya. Fa inna kulta bima Kan tujibu. fa'inna. Iya. Fa in kulta bima tujibu an qaulil imami Ahmada rahimahullahu. Biman taraka sholat al-witri bi annahu
bi annahu rajulu su'in la tuqbalu lahu syahadatun Naam. wa wasafahu bi annahu rajulu su'in wa qala la yanbaghi an tuqbala lahu syahadatun wal jawabu ala zalika min ahadi wajhaini imma Sah. an yuqala innahu yukhozu min hadzan nasi annal imama ahmada yara wujubal witri kama fi ihdal riwayataini wa huwa ahadul aqwali fil mas'alati li'annal wajiba yu'lamu Yu'lamu. yu'lamu imma bin nasi ala wujubihi wa imma bil uqubati ala tarkihi wa kaunuhu yusufu tarikuhu bi annahu rajulu su'in wa annahu la yambagi an tuqbala lahu syahadatun fahaza uqubatun bila syakin wa Sah. imma an yuqalu innal An. imama Wa imma an. wa imma an yuqala Naam. innal imama ahmada wasafahu bi annahu rajulu su'in wa kadzalika qala yang bagi an La yanbaghi. an tuqbala lahu syahadatun wala yulzamu min Dari zalika lazima. Sulasi dia. Lazima. yalzamu Yalzamu. wala yalzamu min zalika an yuaqabu An. ya Mm-mm. an yuaqaba ala tarkihi li'anna min tarkil witri Anna man. li'anna man tarakal witra ma'a ta'akkudihi wa qillatihi wa huwa dalilun ala tahawunihi wa ragbatihi anil khairi li'anna witra aqallahu Aqallu mubtada. aqalluhu Khabarnya berupa aqalluhu. aqalluhu raq'atun wahidatun la Naam. tastagriqu khamsa daqa'iqa min baina arba'in Min wa harfujar. min baina Min amami. Min baini. min baini arba'in wa isrina sa'atan ma'a tu'akidihi Ta'akkada. ta'akkudihi fakaifa rukuhul insanu hadza la yakunu illa rajulan mutahawinan Isim fa'il mutahawinan wa ka'anna imama ahmada rahimahullahu ra'a annahu belum tak litahawunihi la yastahiqu an tuqbala syahadatuhu wa annahu rajulu su'in li anna hadza raqba an hadzal khairil ladzi qala fihi rasulu autiru fa innallaha witrun yuhibbul witrah fa iza qulna bihadzal ihtimalis tsani na'khuzu min hadza annal insana qad yuwabbahu wa yulamu ala
tarkil mustahibbu tarkil Mustahab. mustahabbi Hmm. idza kana hadzat tarka tarku Tarku ya dulu ala zuhdihi fil khairi wa raghbatihi anhu. Nah, jadi ini dapat kita simpulkan bahayanya itu meninggalkan amalan yang mandub. Ya Padahal dia mandub terkadang mudarat, jadi mudarat kan? Ya. Mudarat, apalagi keimanannya berkurang. Amalan yang sunnah, yang mandub ditinggalkan mudarat secara mutlak. Banyak apa saja amalan sunnah yang lain. Di antaranya nikah. Nikah itu pernikahan bagi yang mampu, ya dia sanggup melakukannya, ditinggalkan nikah. Mudarat, ya kan? Banyak mudaratnya. Bisa menjerumuskannya pada hal-hal yang tidak diinginkan kan? Dia mampu, punya kemampuan, punya kemampuan untuk membiayai pernikahan, dia tidak menikah, sunnah hukumnya, maka bakal mudarat, memberikan efek yang kurang bagus. Itu materi kita hari ini mungkin. Jumpa lagi insyaallah besok. Syukuran semuanya. Semangat belajar. Ummu Hafsah ya. Ummu Safi, Ummu Putri, Ummu Karina, Ummu Halim dia dengan cucunya. Allahumma zidna ilman nafi'an. Ya Allah, tambahkanlah kami ilmu yang bermanfaat. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukran Ustaz, jazakallahu khairan wa barakallahu fiik. Taufik barakallahu ila liqa. wabarakatuh. Salam.